Croeso i Cymru Gorau'r Gorllewin. Fel rhan o hyn, da ni am dewis rhai llefydd dros Cymru. Ni llefydd gorau ni i ddeifio. So i Ngogledd Cymru dwi am dangos Porth Ysgadan a Porth Llŷn yn fama. A wedyn fydd Lloyd yn mynd â chi lawr i'r Pembrokeshire i dangos llefydd fo. A gobeithio bod yn ydych chi'n mwynhau. Ar ôl deifio wych yn Mhen Llŷn, wnaeth yn gyrraedd yn y safle olaf yn y gyfres, sef Cei Stackpole, ar arfordir Sir Benfro. Mae traeth bach wedi'i amgylchu gan glygwyni mawr a dim ond taith gerdded fer o draeth poblogaeth baib ar y ffyndl. Fel llawer deifiar a lan ar hyd yr arfordir, mae'n gymorol fas, gan gyrraedd hyd at 10 metr o dyfnder. Ond wrthych mynd yn bellach allan, fedrwch chi dod ar draws rhai cyryntau. Dydych chi byth yn gwybod pa rhywogaethau byddwch yn dod ar draws, wrth plymio ar draws yr ystod o gynefinoedd y mae'r lleoliad yn ei gynnig. Gan fynd allan o'r bae, mae gennych chi'r opsiwn o ddilyn y rif allan i'r gorllewin, neu fynd i'r dwyrain i archwilio ar y tywod a mae'r nifer o rhywogaethau ambush sydd yno i gael. Pan da ni'n mynd allan, y Stackpole da ni'n mynd allan i'r gorllewin, dilyn y boulder reefs, a hefyd y tywod allan ar bae. So wedyn da chi'n mynd allan i'r dŵr defyn lle mae y galys sy'n rhedeg sydd allan o'r tir, dawr i tua 15 metr. A'n famad hefyd da chi'n fideo eich fe o bullhorse ar ei os da chi'n lwcus iawn a anglerfish. So dyma ni, da ni efo ci mor bach, chi'n gweld yn agos, tu ôl y llygad, sydd bod nhw'n pwmpio dŵr dros gills nhw. A mae hwnna'n allu neud nhw i mynd eistaf yma heb angen symud i gymharu y siarcor eraill, fel y blue shark sy'n cael ei gweld tu allan yn y dŵr agored. Mae hwnna'n mor eis i weld, a mae hyn yn adolyn, so dwi'n gobeithio os da ni'n mynd ar y dros y reef, dwi'n gweld os da ni'n cael weld y mermaid purses. A wedi ci mor ddim yn rhoi geni i rhai bach sy'n byw yn barod. Nhw'n cael ei geni mewn wyth, sef mermaid purse. A wedyn mae hwn yn cael ei clymu i algae neu cerig. A wedyn mae'r siarc bach wedyn yn dod o hwnna. So ni'n mynd allan i'r reef chydig bach fwy. I gweld os mae'n chydig bach fwy ar y visibility. Mynd yn fod i wrth y egni'r tonau sy'n creu surge mae'r o gwylod. Dach chi'n gweld y fama? Da ni efo wyth, nid wyth ci môr da, ond cath môr. So union fel ci môr mae hyn yn cael ei eni mewn wyth, a mae hwn yn cael ei dodwyr yn tywod neu wrth ymwyl reef. A mae hwn yn cael ei cydio wedyn tan i'r siarc bach yn cael ei geni. A mae'n edrych union fel o roi dylun. So eich os da ni'n lwcus, da ni'n edrych o'r gwmpas y reef. I gweld os mae yna un o fama. Eich pan da ni'n mynd allan heno, a da ni'n mynd i'r ochr dwyrain. A ni'n lwcus i weld hei fach. So dyma ni, da ni efo ci mor bach i mewn y wydd fama. Un o mermaid purses, da chi'n gallu gweld efo tendrils yma. Wedi cael ei clymu i'r algae.
edrych yn agos. Da chi'n gallu gweld y embro bach yna sy'n tyfu. Mae'n edrych yn union fel o'r Oedolyn. Cyn bo hyn, bydd hwn yn cael ei geni. Wedyn mae yna allan o'r reif a ben y hyn. Dyma ni rhywbeth o'n i'n expectio weld o gwbl eto, yw'r spinach crab. A ddech chi'n gweld sydd pam mae'n cael ei enni. Spinach crab, mae gyda spinach mewn melyn yn ei gefn. Mae'n y perffaith i cydliw ar y reif yn fama. Un peth ddech chi'n gweld yn hefyd, sy'n sefyll allan am y cranc yma. Bydd y tips pink yn ei claws. Nid i hyn, ond dau switch crab. Un o'r ochr arall y carreg. Mae hwn efo boring switch o'r melyn ar y gefn. Ond mae'n cydliw sy'n weithio yn wych o fama. Hwn yn rhywogaeth a ni'n really expectio ei cael. Da ni wedi clywed mae pobl cael nhw o'r lama o blaen. Ond, mae'n excited i gweld un, ond tro gyntaf iddi fi weld un. Da chi'n gallu gweld yn syth. Mae nhw'n anodd i gweld pan maen nhw ar y reif. Mae nhw'n cydlu wych yma. Mae'n edrych yn agosach yn yma, da chi'n gweld y dorsal fin. Gyntaf wedi cael ei modifio fel liwr. Mae hwn yn dod o prey yna i chi mewn. Ac pan mae'r prey yn agos iddo fo, mae'n dod o ceg mawr. A mae'n dal ei fwyd. A mae dan iddo gyd yn ffeisio nôl. A hwn yn gwneud unwaith yn peth i mewn yn y ceg. Cyn mae'n dod allan. Ar ôl aros am dywyllwch, fe wnaethon cytio fyny a mynd yn ôl i'r dŵr, yna'n gyffroes i gweld pa rhywogaethau sy'n dod allan yn y nos. Dwi'n lle mynd i'r Gorllewin lle nathon ni heddiw'r y diwrnod. Dyn ni'n mynd allan i'r dwyrain. Allan o'r tywod i gweld beth sy'n cydio yna heno.
Nid oedd gennym mynd gymaint o lwc o defnyddio goleau UV ar cwn môr. A felly, nath y meddwl trio wneud hyn hefyd yn Stackpole. Fel gallwch weld, cawsom lawer o mwy o lwyddiant a chawsom gan lyniadau wych. Un peth nath sylwi oedd yn ddangos lot well yn y rhai ifanc i cymharu efo oedolion. Mae'n anhygoel i gweld y siarcod yn tywynnu, ac mae'n un o lawer o rhywogaethau sy'n tywynnu o dan golau UV. Ydych chi'n gweld yn fwy aml yn nos Cymru. Yn treulio lot o amser yn mynd o gwmpas a chwilio amdan bywyd a llefydd newydd i aros. Mynd o ddiwrth y riff. Wedyn ar y tywod ym hwn y tywod ffain iawn. So gobeithio ac yn perffaith i'r ci cath mor fach cuddio. Dyma here o predators. Eitha top yn fama. Di'r necklace shell neu o'r arall ydy'r moon snail. So gyda ni red mullet fach iawn. Sy'n dos y tywod. Mae'n defnyddio'r fork-like beard yn mynd trwy'r tywod yn chwilio amdan bwyd o the Titus. So wedyn efo blackberry fach. A dim y peth da ni'n gweld yn aml pan dyn ddeifio, yn wedi gyda rhai fach fel yma. So pan ma'n fach, ma'n nhw'n trio y lliw oren air yma. Ac wedyn pan ma'n nhw'n tyfu fyny i fod yn y dolyn, ma'n nhw'n llwyd a ddu. Ond yna fe, da chi'n cael nhw ar y riff yn cuddio. Dim yn aml da chi'n cael nhw oddi wrth y riff. So fan ma'n efo gyrnyd. A ma'n defnyddio'r coesau bach sy'n modified. Ma'n defnyddio coesau bach just o flaen. Y pectoral fins. Cerdded dros y tywod. Mae hwnna'n edrych. Dach chi'n gallu gweld. Mae'n cuddio hyn o dan y tywod a ma'n avoidio cael predation. Ond gobeithio, os o'n rhai fach yma, fydden ni'n gweld yn rhai fwy hefyd. Mor reis i weld yma. Hwn di un o'r nifer o species gynnys da ni'n cael yma yn Gymru. So da ni wedi cael hyn. Dwi'n gallu gweld. Mae cath mor fach. A rhywogaeth hwn ydy'r small-eyed ray. Mae un o'r nifer o'r cath môr da ni'n cael y fama a wedi'i Cymru. Mae hwn yn un eitha fach. I cymharu efo'r blond ray neu thornbuck ray sy'n tyfu lot fwy na hyn. A mae hwn yn dal yn fach iawn. A fel ci môr, mae hyn yn cael ei geni trwy dodw wyaf. Fel arfer maen nhw'n cael ei dodw i'r pethau fel tywod. A wedyn maen nhw'n cuddio fyna. Wedi cael ei eni fel yma, yn edrych union fel y rhiant y hyn. So wedi cael ei weld hyn. Dwi'n rili nes i weld nhw. Mae'n jyst dilyn i gweld lle mae'n mynd. A sut mae'n symud o gwmpas. A dwi'n weld lwcus i mae'n ffein dyn.
Trwy gydol y gyfres cawsom cyfariadau anhygoel ac amrywiaeth o fywyd môr. Ar ddangos yr amrywiaeth anhygoel sydd i'w gael oddi ar arfordir Cymru, a gallwch chi weld rhain yn mynd i mewn i'r ddŵr oddi ar lan mewn lleoliadau sy'n hawdd i gyrraedd. Ewch allan i ddarganfod y bywyd môr yn Porth Ysgadan, Mhen Llŷn, Martinhaven a Stackpole. Neu ddarganfyddwch eich safle lleol chi i brofi'r rhyfeddiadau o gael dan y donau'r arfordir Cymru. Ni fyddwch byth yn gwybod pa gyfarddiadau anhygoel allai digwydd.